Гырысь сюра скӧтлӧн коймӧд пай Комиын маркируйтӧма. Водзын тайӧс позис вӧчны кӧсйӧм серти, а ӧні быть колӧ. Сюрукъясӧс аграрийяс пасйӧны зіля, вӧвъяскӧд эмӧсь мытшӧдъяс. Кутшӧм, висьталас Елена Хозяинова. Кык арӧса чибӧ, Fire King нима, ӧні тшӧтш торъя паса. Маркируйтны вӧвъясӧс спорт школаын босьтчисны во сайын. Обычный укол, то есть лошади абсолютно. Чипсӧ пуктӧны укол моз, оз доймы, вӧвъяс весиг оз удитны гӧгӧрвоны, мый налы мыйкӧ вӧчисны. Медводз заводитлісны чипируйтны вӧвъясӧс, кодъяс петкӧдчӧны мирса турниръясын. Мы участвовали в детские заочные международные соревнования. Ми петкӧдчылім мирса ордйысьӧмъясын. Найӧ мунісны Йошкар-Олаын, Петербургын. Сэк кежлӧ ковмис вит вӧлӧс чипируйтны. Тайӧ вӧлі медшӧр корӧм. Комиын 2000 вӧв, джынйыс Изьва районын. Но кӧзяинъяс оз тэрмасьны пасйыны пемӧсъясӧс. Кодкӧ полӧ, кодлыкӧ тайӧ дона. Маркирование и учёт необходим. Маркируйтӧмыс колӧ сы могысь, мед тӧдны, висьӧ мыйӧнкӧ пемӧсыс либӧ оз. Ӧд став юӧрыс петкӧдчӧ ӧтувъя системаын. И сэні жӧ эм став юӧр, кутшӧм пӧрӧдаа вӧв, коді кӧзяиныс. Чипируйтны быть ковмас ставнысӧ, содтӧны видз-му овмӧс министерствоын. Коді оз вӧч тайӧс, штрапуйтасны. Уджсӧ колӧ эштӧдны локтан вося мартӧдз. Кадыс эм на, мед мӧвпыштны бура да вӧчны колана укол. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Эдуард Фомичев, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.